Ready, ready ni sari ta. Tini belai no hambai, chwng tini Chorilam constituency, o jaga o Sutarmura village committee o, chwng oro kaisa youth rok bai kok chaplaikha, social meet khaikha. Bwskango chini block tongo, tai district tongo. Aborokno tini chwng uansuk laikha tini. Chini songothono bai khe chwng bwskango autlang manani Greater Tipraland ni bai khe chwng fight khainani, abono twi chwng tini kok chaplaikha. Chwng bwskango Bubagrani je ideology, 14 lokho Tiprasani je ideology, Greater Tipraland, chwng bono twinai ekta big movement khainai, abo chwng prostuti committee bo khaka oro chwng tini, chini oro block ni wngwi. Tai chini block committee, tai koyek din bisingo block committee bo khajaknai, central committee gosona rimani pore youth center, youth block wngnai, youth district wngnai, hwnkhe women's block wngnai, women's district wngnai, tai chini Tipra Motha general primary khajaya kho, primary khajaknai, boni pore block wngnai, boni pore district wngnai. Hwnkhe chwng tini omono twibo kisa kok chaplaikha, bwskango chwng bai leadership rok bai khe chwng chonglainai, samo twini bai khe samung khainai, omo twibo chwng tini kok salaikha. Ang kok sana muchungkhe omono, bishes khainai chini bisingo, chini Tiprasani bisingo, chini Mothani bisingo thansa integrity sob somoi tongna nangnai. Chwng jodi integrity tongkha hwnkhe chwngno kebo bui chini sotru rok chwngno touch khaimaya wngnai. Boni bagwi chwng tini oro kok chaplaikha, chwng kok rwlaikha. Future o chwng Bubagrani imangno chwng mukthango tubunai. Boni bagwi chwng tini oro kok salaimani. Hambai. Noi ar thalai ka thalai ka sita.